Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Muslim, saat ini saya sudah berada di makam Daeng Mansur ataupun Teungku Chik di Rubèe yang berada di Rubèe Meunasah Raya, Kecamatan Delima, Kabupaten Pidie, sekitar 8 ataupun 9 kilometer dari pusat kota Sigli. Ini termasuk dalam kompleks makam Teungku Chik di Rubèe. Ada balè, na balè-balè beuet nyoe mandum. Termasuk lingkungan ataupun tampôh Teungku Chik di Rubèe. Lagi mengajar. Nah, tu. Apa agaknya? Baik. Sahabat Muslim, saat ini kami sudah berada di makam Teungku Chik di Rubèe. Sebentar lagi kita akan masuk ke dalam, ke makam beliau. Enggak. Ya, berita ni, ya. Dari Arab. Teungku Chik nyoe nyang jeulaih cit ureueng agam. Ureueng agam. Ya. Kita kena bak tanyoe juga ngon Teungku Amir Uta, Teungku di Pasiro, kan. Na padum droe nyan. Tapi geuduek saboh teumpat, sama-sama tapa, kan. Inoe bak teumpat nyan? Ha, na, lam gunong tapa. Ha. Ha, nyan lheueh abéh tapa nyan baru neutreun keunoe, geumupakat, watèe tatreun u gampông teuk, kheun peue tapuwoe keu aneuk cucoe, hai kheun Teungku laén, kan. Hai gob nan peugah, sisi pokok kaya, beujeuet-beujeuet kaya. Memang geujago Teungku Chik nyoe bèk, nyan keuh. Ié mantong tapuwoe untuk keukalkan cucoe. Kan maksud jih pakai kueh lueng, ah. Oh, jih cit, beukiban cara teuma hak jih takeureuja keu Teungku laén. Cit nyan geukheun Teungku Chik nyoe. Di neutreun teuk mat tungkat di Teungku Chik, pasti lhok sikrak tungkat, Teungku Chik nyoe sikrak. Neutarek kanoe. Krueng, lom. Neutarek tungkat, Teungku jih neutarek keudeh, Teungku nyoe neuwoe keunoe neutarek keunoe. Jeuet krueng neuseutôt ié likot. Jadi trôh keu malam, geupiôh lé teungku nyoe. Maksud jih kheun ureueng keu malam, alah lakèe ie, alah maksud jih keupeue neupeugah nyan, maksud kheun, hai maksud jih nyan na ie nyan tuk peublang tanyoe, peugah blang nyoe, maksud jih cara boh peugah tuk blang. Hana peue geukheun teungku jih, geukheun lé ureueng Lala. Nyan bapak jih ureueng Lala lhok that ie geuh nyan. Di Lala? Nyan awai-awai barokon cit meunan jeuet geukheun hai teungku, ie krueng teungku geuh jih. Nyan, oh, beungoh si kami agak-agak peugah, agak kotak-kotak si nyan cang ie geuh nah. Hana peue keu, hana peue keu teungku. Beudôh tarek lom tungkat, tarek lom tungkat. Trôh keudéh u Rubèe, ya, kana bak beugak nulop inoe kan? Bak nulop. Ya, trôh keunan geupeudong tungkat inoe. Berarti inong phôn geucok? Ya, dari Gunong Phôn. Oh, dari Gunong Phôn. Trôh keudéh peudong tungkat sinan. Peudong tungkat sinan, nyang keu sinan geupeugah nulop, nyan ie blang paya tanyoe. Meuhan bak tameukeun hana, nyang meusiyoh awai-awai lom, meusi kan, tanyoe pih hana krueng, yoh awai lom blang pih hana. Nyan kan blang teungku chik nyang cah tanyoe blang Rubèe nyan. Nyan keunan nyang geupeugah. Man, na kamoe jak ziarah kuburan Teungku Chik Tanoh Abèh nyang disambot bom Belanda, ha? Nyan Teungku Chik nyang ketujoh. Nyang ketujoh, dari nyang apa ni? Tujoh nyang kau, mesti sama-sama tapa. Tujoh, termasuk Teungku Chik Tanoh Abèh? Teungku Chik Tanoh Abèh, ya. Teungku Chik di Tiro, Teungku Chik Waido, dan Teungku Chik Lôn Sampi, tapi tu nyan hana lôn lupa. Pokok jih tujoh ureueng. Teungku di Kleuminteueng dalam ureueng. Di Keumala? Pokok jih lagèe nyan ureueng. Nyang keu trôh bak Abah Lueng inoe, kamoe nyoe pih payah khanduri sikeubeue cit sikit. Tiep-tiep thôn? Tiep thôn. Di Keumala sinoe dua. Nyoe jameun awai-awai nyoe saboh putéh, saboh itam, saboh mirah. Keubeue jagat nyoe basa tanyoe takheun nah. Mai inoe hana lé keubeue jagat, ka geupeujeuet laju wan, jadi mandua, kok di dua boh. Peue cut beurayeuk kok di dua. Teungoh muda-muda lagèe nyoe that-that nyoe, pajan cit tau. Ya. Cit kamoe kumpul-kumpul luwan cit nah. Iya, iya. Cit jak ni dulu bak ni. Oh, bak ni. Tanyoe maju, iya, lorong pelaminan. Jak dulu sampai ke barisan ulôn. Oh, trôh keunan kan, tanyoe, trôh tanyoe bak Teungku Putroe Sani, tanyoe. Tempat simpan, ha. Masih ke? Makin di kamoe, ya?